Terus lah. Niki para patih, para dulur duwé sampun sami napak. Gumanti siaga ngiring Palungguh Dalem tur mrika ring jagat Tegal. Lembut, lembut. Sawang Dalem. Aduh, cerakan ulun matur nuwun. Enak kita pamit. Mapan. Tuan tebih praya nuwun. Ayo, durus, durus. Ayo, awak, awak, kijang. Sang Hyang Semara. Ayo, awak, awak titiang. Yén tuanan titiang indik kawéntenan singgih Betara Dalem. Riwus mangkana. Aduh. Jrakane ulun dosanan. Wéh, Paman, Paman ajak makadua anaké buka Paman. Mapan ulun pipraya lumujuk maring kedatuan Tegal. Anaké buka aji, né jani sing jaga lén bakal kema nyujur ané madan jagat Tegak, Paman. Mapanana ming cikin ulun anangun swaya karya tanah. Nah, ada lantas ané madan misan aji akal nangun ané madan yadnya. Enak begitu lumaku. Jani Dut, bangunan déwék ciné. Iring makadi sapamargan Ida Betara Dalem. Inggih Ratu Dalem. Duh kapan titiang ulun tiwang. Terus mangdané nénten kasép. Duh niki rikalaning galah sampun menawi. Patut Bagawanta duwé sareng ngiring.